Hi, good morning. Aji toh Baptist Youth Committee khan kheti jabole ase. Toh etia adha rasta te berai ase. Kheti pongja piche te dikhai dibo kinaka kheti kore. Toh bosti te thaka moikhan toh kheti ke ja nai koile toh alag eko source nai. Etu karne aji bi committee, ekta committee jai ase. Tate jabo kona kheti pongja piche te kina kheti kore, etu khan sob dikhai dibo. Rasta mistake hoise. Hoile bi, etu bacha aro etu bacha, etu duita para rasta dikhai dise kona. Etia toh thik rasta paise. Enia kona kheti pongjibole time hoise. Moi toh kotha kuri kuri na, hap kuri na ase. Sabi, moikhan toh kheti na kuri toh. Sabi. Than ase, yanthra, yanthra. Chu lan lan, ko ko ko, ya lan lan, yo. Hoi. Cha ha mau ka bacha. Ko ko kunyak la da, ko ko la. Kunyak. Wah. Wah. Time lak cha. Kunyak da. In ha ye mok ya la. Ya na yom pas. Tebni si kona tanya. Ye mok in ha. Pas. Pas. In ha ye mok. Tukam baile to no ho bo. Hey la hey. Ini kai kuro. Nga po hiya te laga halan. Kote? Okay. Chalo. Main to video lobo lagi mane. Pangsing kina loi na. Etu khan potha. Munglau, munglau. Khurai jai ase. Aji din pho kam kurise, tok paise. Yango.